Hallelujah. My name is Apostle Chanduko. Today I want to share with you the word of God from the book of Jeremiah. Hallelujah. Jeremiah or Yirmiyahu. Jeremiah means the Lord will exalt, the Lord will uplift us. Hallelujah. Jeremiah is one of the major prophets, one of four major prophets. The major prophets are Isaiah or Yeshaya. Yeshaya means Yah saves. Yeshaya means salvation is Yeshaya. Jeremiah, Ezekiel, and Daniel. Hallelujah. Hallelujah. I want to share the word of God with you from the word of Jeremiah. Jeremiah, from the book of Jeremiah, major prophet. Jeremiah 29, I will read from verse 4 and 5. Hallelujah. It reads as follows. In Venda it says, Yehova wa mavhuthu Mudzimu wa Israele u vhudza vhe vha thubwa Yerusalema vha iswa Babele uri, fhaṱani dzinnḓu ni dzule, ni lime masimu, ni ḽe mitshelo yao. Hallelujah. In English it reads as follows. This saith the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that are carried away captives, whom I have caused to be carried away from Jerusalem unto Babylon. Build your houses and dwell in them, and plant gardens and eat the fruit of them. Hallelujah. Hallelujah. From where I have read, it is the letter of Jeremiah, the letter of Jeremiah to the leaders of Israel, to the leaders, to the prophets, to the apostles. Hallelujah. They were in bondage. They were in Jerusalem. This is the message from God. God is telling Jeremiah to tell the leaders of the Israelites to build the house in bondage. Hallelujah. Hallelujah. Hafhanoni Mudzimu vho fha ndaela, vha khou laela Yeremia, vha ri iwe Yeremia, tshimbila u vhudze vhotshifhe, tshimbila u vhudze vhahulwane vha Israele, u vha vhudze uri naho ni hanefho, ni hanefho vhupulini, ni hanefho Babele, fhaṱani dzinnḓu dza vhoinwi. Haleluya. Hu pfi fhaṱani dzinnḓu dza vhoinwi, ni lime dzingade, ni ḽe mitshelo. Nga iṅwe nḓila hafhanoni Mudzimu u khou vha vhudza uri hanefho hune ha pfala hu tshi pfi ndi Babele, hanefho hune ha vha nḓuni ya vhupuli, vhone kha vha pfe vha tsha Jerusalema, vhone kha vha pfe vha Zioni. Haleluya. Hallelujah. The Lord is telling the children of Israel, He is telling them to feel free in Babel. Hallelujah. Today, I want to talk about to be free in Babylon. Even if the things are difficulties. Nowadays, we are facing the problems. We are facing the disease, COVID-19 coronavirus, but the word of God, thy say the Lord says, feel free in Babylon. Hallelujah. Feel as if you are in Zion. Feel as if you are in Jerusalem, whereas you are in Zion. Hallelujah. Hallelujah. Why God is telling them this? He is telling them this. They don't have to change. They have to pray for him. They don't have to speak the language of the devil. We are crying today because of the sickness. It's not the time to concentrate on the sicknesses. It is the time to concentrate on the head of the serpent. Hallelujah. Hallelujah. Ndi tshifhinga tsha uri ri ambe luambo lwa ṱaḓulu. Ndi tshifhinga tsha uri ri ambe luambo lwa Mudzimu. Ri concentrate kha zwo ṅwaliwaho uri mbeu yawe i ḓo pwasha ṱhoho. Riṋe ro hwala mbeu ya mufumakadzi ine ya vha Yesu Kristo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha ri nga kona u kwasha mbeu ya muvhi Sathane. Haleluya. Ri songo tenda u concentrate kha zwi ri pfisaho vhuṱungu. Ri songo tenda u sedzesa zwi ri pfisaho vhuṱungu. Muporofita Yeremia u khou vhudza vhahulwane. U khou vhudza vhahulwane vha Isiraele uri Murena vha ri nangwe ni hanefho Babele, ni hanefho vhupulini, even if you are in bondage, feel as if you are still in Jerusalem. Kha vha pfe vha tshe Jerusalema. Murena vha ri fhaṱani dzinnḓu dzaṋu ni dzule henefho, zwi si na ndavha uri ni vhupulini, zwi si na ndavha uri zwi khou konḓa, a zwi na ndavha uri hu na vhulwadze. Murena vha ri kha ri tshile ro vhofholowa, ri tshile ri sa ofhi, ri tshile unga vhulwadze ha vhuho. Haleluya, haleluya. Nda ḓo fhano vha dzumbululela, a ri ḓivhi tshikhathi, a ri ḓivhi tshifhinga tsha uri vhulwadze vhu ḓo guma lini, a ri ḓivhi uri ho vhulwadze vhu khou ya guma lini. Murena vha ri henefho hune ha vha na vhulwadze, hanefho hune ni khou lila nga vhulwadze, vha ri fhaṱani dzinnḓu dzaṋu ni dzule, vha ri ṱavhani, limani dzingade ni dovhe ni ḽe mitshelo. Zwi amba uri a ri na vhuṱanzi uri ri khou dzula vhupulini u swika tshifhinga tshingafhani, fhedzi vha ri naho ri hanefho vhupulini, kha ri pfe ro vhofholowa, kha ri tshile ri hanefho Babele, hanefho hune ri khou pfa unga ri a ri ngo vhofholowa, ri hanefho Babele, kha ri tshile unga ri Jerusalema, kha ri tshile unga ri Zayoni. Haleluya, haleluya. Kha ri tshile unga ri Zayoni. Live as if you are in Zion. Live as if you are in Jerusalem, even if you are in bondage, even if you are in Babylon. Hallelujah. Vhana vha Israele vho vha Babele. When I read from verse 12, it says, when you pray unto me, I will hear. Hallelujah. Hallelujah. For the God I serve, his name is Jehovah Asa Daba. Hallelujah. Hallelujah. He's the Lord who hears. El Roim, El Shammah is the God who sees. God is seeing everything. God will hear us when we pray. Hallelujah. Even if you are in Babylon, when we pray, he will hear us. Hallelujah. Our duty is to worship him. Our duty is to call upon him. He said, I will hear. Hallelujah. The Lord will hear us. Even if you are in Babylon, it doesn't matter. Hallelujah. It doesn't matter where we are. Hallelujah. Here in Babylon, God is telling us through his prophet Jeremiah, he said, even if you are in Babylon, pray, call upon me, I will hear you and I will answer you. He said, feel free in bondage. Hallelujah. Feel free in bondage. Feel free in Babylon. Kha vha pfe vho vhofholowa, nangwe vhone vha thambuloni, nangwe vha tshi khou tambula, a zwi ambi uri Mudzimu hao. Mudzimu u kha ḓi vhona uḽa Mudzimu muthihi, u kha ḓi vha Jehovah Rapha, Lord the Healer, u kha ḓi vha mufhodzi wa malwadze, nangwe hu na dwadze ḽingafha, Mudzimu ha shanduki, u kha ḓi vha mufhodzi wa malwadze, u kha ḓi vha Jehovah Jireh. He is still the provider. He will provide for us. Hallelujah. Hallelujah. Zwine riṋe ra tea ita, ri tea tshila unga ri Yerusalema, ri tea takala hanefha hu re na maṱhupho, riṋe ri tea takala hanefha. Hallelujah. Ho vhonani vhurifhi ho vha tshi khou ya kha vhotshifhe hanefhaḽa vhupulini, kha vhane vhaḽa vho thubiwaho, ho vha hu na vhotshifhe, ho vha hu na vhaporofita. U khou vhudza vhaporofita uri vhaini vhaporofita, nangwe ni vhupulini, ni songo hangwa tshivhidzelwa, ni songo hangwa zwe nda ni vhidzela zwone. Zwa zwino hu na vhana vha Mudzimu vhane vho kokodzela murahu nga nṱhani ha hovhunoni vhulwadze. Murena vha ri ni hanefho nḓuni ya vhupuli, tshilani ungari ni Yerusalema. Vha ri fhaṱani dzinnḓu dzaṋu. Haleluya, haleluya. Pfi fhaṱani dzinnḓu dzaṋu, ni lime dzingade dzaṋu, ni dovhe ni ḽe mitshelo ni hanefho nḓuni ya vhupuli, zwi si vhonale uri ni vhupulini. Vhewe ni khou tea u tshila unga ni Yerusalema, ni khou tea u tshila unga ni Zayoni, ni hanefho Babele. Haleluya, haleluya. Even if you are in Babylon, even if you are suffering, hallelujah, even if you are in Babylon financially, don't forget to call upon the Lord. He said, I will hear you. Hallelujah. For his name is Jehovah Anakwara. Jehovah Anakwara means the Lord will hear me when I call upon him. Hallelujah. The Lord will answer when I call upon him. When we call upon him, he will answer. Hallelujah. Musi ri tshi mu vhidzelela u ḓo ri fhindula. Zwo ṅwaliwa na kha chapter 33 verse 3 uri u ḓo ri pfa, u ḓo ri fhindula, u ḓo ri dzumbululela. Musi ri tshi khou mu vhidzelela, musi ri tshi khou mu rabela, u ḓo ri dzumbululela zwine ri si zwi ḓivhe. Haleluya. He will reveal. For his name is Jehovah Nekamot, the Lord who revealeth. Ndi Mudzimu wa nzumbululo, u ḓo ri dzumbululela. Riṋe kha ri tshile ri songo shandukisa kutshilele kwashu, nangwe ri vhupulini. Hu khou vhudziwa vhana vha Isiraele uri nangwe ni vhupulini, ni hanefho vhupulini, ni songo hangwa uri Mudzimu wavho ndi Mudzimu a tshilaho, u ḓo ni takula. Haleluya. Vhunga zwine heḽinoni dzina ḽa amba ḽa Yeremia, dzina ḽa hone ni muporofita, ḽi ri the Lord will uplift us, the Lord will exalt. Mudzimu u ḓo ri takula. Mudzimu ndi ene o ri takula. Musi vhaṅwe vha tshi khou takula midzimu yavho, riṋe washu u tou ri takula. Haleluya, haleluya. Ndi Mudzimu ane u tou ri lwela. Musi vhaṅwe vha tshi khou lwela vhadzimu vhavho, hoinoni u vha khou lwela riṋe. Haleluya. Hu na vhane vha na maanḓa ono fhira midzimu yavho, vha a kona u takula midzimu yavho, fhedzi hoinoni u takula riṋe ngauri u na maanḓa ono fhira ashu. Nangwe ri vhupulini, u kha ḓi vha Yehova wa mavhuthu, u kha ḓi vha Khotsi anga wa ngei ṱaḓulu. Vhone musi vha tshi rabela vha tshi ri Khotsi ashu wa ṱaḓulu, u ya zwi pfa uri ndi na vhana nahone ndi tea u dzhia vhuḓifhinduleli. Khotsi u dzhia vhuḓifhinduleli musi ṅwana a tshi khou lwala, o no tea u dzhia vhuḓifhinduleli ndi khotsi. Nangwe vha nḓuni ya vhupuli, vha henefho nḓuni ya vhupuli, feel free even if you are in bondage, feel free even if you are in Babylon. In Jesus' mighty name. My name is Apostle Chanduko. Hakodesh Baruku, Holy One, blessed be He. Shalom.